Jako. Kapangni lukurok norok jo tono sairik kaham belai belai ke hambai tamni hinba norok oro borok kubang ma basajak nogui man khana ang tini oro tamni bagi borok kubang ma angi basajak ang borok no kok thaisa thaini singnai norok borok ni koktei saimanana chini ata okra Dada Bodon Deborma bini bisingtei ang bono kok thaisa thaini singnai bo tamni bagi tini oro hai khlai kurum kuthumbo phai manjak paikya Engkai kisah sai khana redi norok tini bahai ke oro kurum kuthum angai anglainya ni nangkha je जों tin phai mane bukuk sampati boto thui thangjaka epono bin je nukhuni borok khub ekdom sugiani bagai borok no जों tipra mo thani hoje जों bono subanen phayo engkai je bubakra je bo enjoy ni je songjoi tongmani aboni tui je जों tabo bono je subanen phayo je bubakra mo जों onek hambai mario bo kusung kusung ayo blok tongto tai je bini nukhungbo hamui thang tongto engkai je bini busarok je tini je porimani Borok school admission mayang tongkha abon tibo जों salalainai abon porebo je bini nukhungni tibo जों ke salalainai engkai je जों mia जों mono refinement tongmani o takuk sujono thagurni binaro जों mia nok payano paisugui phaika ambagi जों tinke salthangka engkai ambagino जों kisalai thangka ko khunke a sudonya deborma khai botamo ngi boni aro norok tamni bagai samung tangka bini nok ngka 2016 no bini nok bai thangka Nograwati phaye engkai Nograwati bai phai thanga kai no bini nok nukhung soring thangka buinokos tong jamani abono जों bubagrani tui no जों bono nok tangrinani जों sombab ngka engkai bubagrani je bini tui no जों bini no जों tini जों nok pairi baika joton tini ke pura complete dingka जों mia dina tongmani जों mon distributor khaina tongman je rifai malia tini जों rifaika bini nok paika engkai bini जों distributor khaiba engkai norok bubagrani mo thangai nai khoroksa takukni sudonya debormani nokhuk tangai painai hanya hai tini o jagao tamsing khama oroni thainyai bukuk sampati ni thaimai yaglo bini khaksangma panda khlainya bagai bubagrani mo thangnyai norok mairum 50 kg ri phaikya hanya bile belai ke hambai engkai chini bukuk sampati thainyai bini busaile sabo engkai kisa kok sadi dada nini nokni basai te thai thangka engkai abo thai bufuru thaikia bahai ngi thaikia ke sai khana redi te nini busabutei khorok busuk bahai ke lekha porarok srungoi tong nang kisa sai khana redi ang nini khoktei no khana musungo ani buri imeka amte soi sarba rugingka bo doctor langka kotor kom khaja hamri malia dhok businga bo joinong khaka abo जों hamri malia thui thanjaka thui thama sote ani jaga kore sampati kore bosa mangni tongjawo tabang bona buthe palale khanya apti romtani obo nini busarok le bobo ko mo budi bo class pori tong kasa kai taklai mari mi pas khajara okara bobo ko mo engke kusung ke boka sebano sebena pori tong engke tabuk nang saisung nini busamang ninya tui tongo engkai nang tamrok samung rok khlai ani samuke kustan kore hiko bol lok phalo kotor kom khaya tu ta ante khama ta jaga bo kore sampati kore je matila sine kina tu engkai tabuk khaksangma panda khanya bagai bubagrani mo thati pra mo thorok mairum ri phaima rokle nang bahayeng jakha ang pokai ta ang hamjak engkai bubagrani tipra mo thamairum rok rupaikya tei borokaro samung tangoi bo buni nokho kubai kisingno tangoi bo hanya haini naro phaisok pai pika nang bubagrani mo thano bahai wanchuka nini bukhawo kisa saikhana redi pokai ta ang hamai na marika borok muti ana subai phaino ni ani kering tomani protono subari ma ba ang hamjak ino to
Hingga nini busa mang nini neng pori tangnani bahai kelai leka serengri telangnani neng aboni bagai neng tamu decision najak tong bahai neng nini bahai nukungno bahai ke tejului telangai cai tangnai kisa sai kanarin. Mana kai ang kuno sambok ne mata ni. Jaga bapore sampati keroi. Emo ang jugal basar nan hingkai mo pasama na bapor nan hingkai. Ang buti ke salos na. Ang kuno buti ke sabna ni motor. Hingga nini busa buti rokno neng naikoloi tejului cari tangnani nin thani yaksuk yang tongka abon oble. Apa nu jak suyan to kata. Hingga neng lukurong ni thani tamo koi mengnai. Ayo kuno thani no koy mona mana jo. Gol jata ang saya no cari de mano suyan no suri de mano nanti kan ko jata. Akon belai ke hambai khapang ni lukurok norok nogui mangkana dada nin bumung tamo Ani bu mukai dorin do debra. dorindoro deborma angkai theinai basai ni bumung ke Sampati. Sampati norok nogui mangkana sini bukuk sampati sini dara dorindoro debormani bihik theikya tai bini busa mangnai gana basajak nini busa korani bumung ang bukuk nano sungnai nini bumung tamo Silota Deborma, silota deborma angke kusu Kumte Deborma, khumtoya deborma khapang ni lukurok norok nogui mankana bini ama thei thangmani yagulo borok bini bufa bai simi tabuk tongnani klaikha bongni thinang tamongno borok wansugui manja tamni himba khale belaike dojak bini bufa no norok nasikdi belaike chukjaya bongni nok nukhung aboni bagainai tini seng borong ni khokti khnai mangkha tei buba grani motha tipra motha ngai borok no oro phaichuba phaikya angkai norok nukhna tini obahai klai borok lukuni thani chubachu nayo lukuni thani borok ni busabuti no lekha khlai telangnani borok ni kwbangma crisis ni jorao borok bahai ke choli thangnani lukuni thani chubachu nayo norok saiman khana